Oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halit sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, aldaw nin Sabado. Ini po ang Bareta alas 5. Ako ang sa indong makakaibahan sa pagbabareta, Joshua Bino. Detalyes po niya to kandarakulang bareta sa lado nasyonal. Ipinangapudan ni Archbishop Jose Cardinal Advincula sa mga palatubod na suportaran ang Alay Kapwa 2024 Donation Drive kan simbahan sa panahonin Kwaresma. Sa pastoral letter ni Archbishop Advincula, ipighiras kini ang pagkakaigwanin second collection sa mga misa pag Domingo poon Pebrero 18 sagkod Marso 24. Sigun sa Arsobispo, ini ang mataonin dalan para sa damayan program kan Caritas Manila na may katuyuhan na magtabang asin magtaonin ayuda sa mga pobre asin nangangaipok. Sa nakaliis na taon, sinabi kan na simbahan na ang mga donasyon ang makakatabang sa sobra 10,000 na individual para sa mga may problemang konektado sa malnutrisyon asin para sa mga pamilyang naapektaran kan kalamidad. Kan Miyerkules, ika-14 kan Pebrero, pinuunana kan Katoliko sa bilog na kinaban ang obserbasyon kan Kwaresma na matapos sa ika-31 kan Marso 2024, aldaw po iyan nin pagkabuhay. Inirekomendar ni House Deputy Majority Leader asin Iloilo Representative Janet Garin sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na i-outsource ang serbisyo kaini para magrikas ang pagtaonin tabang sa mga miyembro kaining nao-ospital. Sigun kay Garin, ang operasyon kan PhilHealth iyo ang dapat kapareho nin sarong private insurance o kaya health maintenance organizations o HMOs. Sa kahapukan hapoton kon marisulta ang propwesto sa pag-itaas kan pigkakaltas na premium sa mga empleyado, sinabi ni Garin na bako magiging barato pero pareho sana. Ang magiging pagkakaiba duman iyo ang efficiency. Nagtutubod man si Garin na kaya kan PhilHealth na padakulaon ang pigtataonindang benepisyo sa saindang mga miyembro. Apwera sa giyera asin pagdepensa sa nasyon, tinugon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga soldado sa Agusan del Sur na maging instrumenta nin katoninungan sa iyang talk to the troops sa 401st Infantry Division kan Philippine Army sa Prosperidad Agusan del Sur kan Huwebes. Sinabi kan Presidente na may bagong paagi ang gobyerno sa paghampang sa panlaog na problema sa insurrection. Hinagad kan Presidente sa mga soldados na maging instrumento nin katoninungan mantang piglalabanan ang mga nagpapatakot sa katrangkiluhan asin demokrasya, mantang piglalapag ang mga maraot na elemento. Pighagad man ni Presidente Bongbong Marcos sa mga military na suportahan ang mga programa kan gobyerno para sa mga rebeldeng gustong magbalik loob aron kan pagtaonin livelihood programs
paharong asin daga sa mga ini. Kasabay kaini pinasalamatan kan presidente ang mga soldados sa saindang dedikasyon na mamantinir ang karahayan sa mga komunidad asin pag-aalay asin pagsakoro sa panahonin kalamidad. Siniguro ni Presidente Marcos sa mga soldados ang padagos na suporta kan sa iyang administrasyon sa paagi kan mga pangataman sa saindang interes pati kan sa indang pamilya asin pagpapadagos sa modernisasyon kan Puwersas Armadas kan Pilipinas. Pinatanidan kan Commission on Elections o COMELEC ang publiko na mag-ingat sa mga peking account sa Facebook. Pahayag ini kan COMELEC matapos na maglakop sa social media ang peking account na nagngangaran na Malayang Halalan 2025. Sigun sa COMELEC, bako pagsadiri asin bako konektado sa saindang ahensya ang nasabi ng account. Abiso pa kan COMELEC para masiguro na tama ang impormasyon na may koneksyon sa eleksyon sa Pilipinas, hanapon ang kulay asul na verified badge kan Facebook sa kataning kan pangaran kan COMELEC. Nagkapira sa mga post kan peking account, iyo ang balasahan kan mga opisyal kan COMELEC. Asin ang paglansar kan pusong Pinoy magpakailanman. Nakabugtak pa sa peking account na saro siyang election officer kan COMELEC asin nag-adal sa De La Salle University asin University of Santo Tomas. Nangapudan si One Rider Party List Representative Rog Gutierrez sa Senado na daina pagribukon ang inisyatiba na may kamawotan na amyendaran ang konstitusyon sa diretsyo kan mga Pilipino. Ini matapos niyang umawon ang desisyon kan Commission on Election o COMELEC na magpalawas nin form para sa mga individual na gustong bawion ang saindang pirma sa People's Initiative Petition na may kamawotan na amyendaran ang 1987 Constitution. Ang pigtutumbok ni Gutierrez, iyo ang investigasyon kan Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation na pinamamayuhan ni Senador Amy Marcos. Sinabi ni Gutierrez na ang naging desisyon kan COMELEC patunay na pigigibo kay ni an sa iyang mandato sa irarom kan konstitusyon asin presenting lay. Nagtatao ini nin sarong senyales na buhay ang demokrasya sa nasyon. Sigun kay Gutierrez, ang desisyon kan COMELEC dai nangangahulugan na katapusan kan People's Initiative kundi sarong paagi para mas maaraman kan publiko ang inisyatiba asin an mga pigigibong lakdang kan mga organisasyon para maamyendaran ang satuyang konstitusyon. Kinwestiyon ni dating Caloocan 1st District Representative Edgar Erice ang bidding process kan Commission on Elections o COMELEC dahil sa pagsumitir kan na bidder nin Miro Systems kan untested prototype machine para ipairarom sa evaluasyon kan COMELEC o ipairarom sa evaluasyon na pigsasabing kontra sa ley. Kasabay kay ni nagpatanid si Erice na oras na tugutan kan COMELEC ang paggamit nin untested prototype machine na posible sindang makasuhan sa korte dahil posibleng mabugtak sa peligro ang eleksyon. Sa ultimong pagdangog kan House Committee on Suffrage and Electoral Reforms, nagkaigwanin mga kahaputan sa bidding process matapos sabihon kan sarong resource speaker na nagsumitir ang Miro nin prototype machine para sa post-qualification process na ipinagbabawal sa ley kan Pilipinas. Sinabi niya, garipig e-eksperimentohan kan Miro ang Pilipinas, nagigibuho na giniyapig sa nasabi ng makina, mantang bawal ini sa irarom kan Republic Act 9363 o ang Election Automation Law of 2007. Bako ini loyalty check
Ini ang naging pahayag ni Philippine National Police o PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. kan panginutan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang command conference kan Huwebes sa Camp Crame. Sinabi ni Acorda na ikinaugmaninda ang pag-preside ni Presidente sa command conference dahil indikasyon ini na pigtututukan ang PNP na nagtataonin seguridad asin nagpapautob nin peace and order sa nasyon. Gustong sabihon kay ni na pigtatawanin importansya niya an sa iyang mga tauhan asin ahensya kan gobyerno. Dugang pa ni Acorda, warang kinaaraman ang command conference sa hururon sa destabilization plot asin issue sa pagsiblag kan Mindanao sa Pilipinas. Siniguro man ni Acorda na suportado kan PNP ang presenteng administrasyong Marcos. Siniguro man ni Acorda na matutok sindangon sa mandato na mantineron ang katrangkiluhan asin seguridad sa nasyon. Paing gustong sira na lokal na bistado bilang salmon ang duminagsa sa banwaan kan Pagudpod sa Ilocos Norte. Sinabi kan sarong konsihal kan barangay Pasaleng na 4 na fishing boat ang nakadakop nin nasa 10 tonelada nin lokal na salmon. Nagtarabangan pa ang mga residente para bakua ang paingurag na mga sira. Dahilan digdi, gabos na mga nagtabang may naiuli na lokal na salmon. Naglangkaw pa sa 50% ang numero kan mga Pilipinong nag-aadal sa Canada kan taong 2023. Ini ang kapareho nin nasa 49,000 na Pilipinong may kapot nin Canadian study permits kan nakaliis na taon. Apwera kay ni ang Pilipinas nangunyan ang pantulo sa pinakahalangkaw na populasyon nin foreign students sa Canada kan taong 2023. Panduwa naman ang China na may 102,000 na Chinese students sa Canada asin India na may 427,000 base sa nakolektang datos kan Apply Board sa roining technology platform na nakabase sa Canada. Kan 2022, maabot sa 24,000 na Pilipino ang may permits na mag-adal sa Canada. 13,000 naman kan nakaaging 2021 asin 5,000 kan taong 2019. Nahilingan kan piskalya nin probable cause para kasuhan nin arson sinda film director Jade Castro asin tulong iba pa. Nadakop ang mga ini na warang warrant of arrest sa Mulanay, Quezon dahil sa pagsulo sa modern jeepney sa kataning na munisipyo. Sinabi ni Attorney Carmela Pena na dahil sa nahilingan insufficienting ebidensya, inirekomendar kan piskalya sa provincial prosecutor ang pagsangat nin information nin destructive arson kontra kay Castro. Matatandaan na kanakaaging Pebrero 1, dinakop sinda Castro asin tulong kaibahan na sinda Ernesto Orsinem, Noel Mariano asin Dominic Valero Ramos kan mga kapulisan kan Mulanay matapos na ituro ang mga ini na nagsulo kan modern jeep sa barangay Dahican sa Katanawan kan Enero 31. Dai magbabago ang ang Bureau of Internal Revenue o kaya BIR sa desisyon na itanaong 90 aldaw na transitory period sa gabos na mga online as in digital providers na mag-comply sa bagong withholding tax systems. Kasunod ini sa apilar sa nagkapirang digital finance service providers na matauwanin dugang na oras
para ma-update ang sa indang operating systems para maipautob initulos. Nakapalaman sa nasabi ng pulisiya kan BIR na gabos na mga e-marketplace operator o kaya digital service provider ang sinugo na bawasan in 1% na withholding tax sa mga benta kaini online. Sinabi ni BIR Commissioner Romeo Lumagi na 90 aldaw na plaso ang supisyente na asin day na kaipuan pa nin anuman na extension. Siniguro kan Food and Drugs Administration o FDA sa publiko na mantinidong ligtas, epektibo asin dekalidad ang mga generic na bulong. Kasunod ini kan pinakabagong lockdown kung sain hinaliputan in 45 aldaw ang proseso para sa registration kan generic asin essential drugs hali sa dating 120 aldaw. Sigon kay FDA Communication Section Policy and Planning Services Officer 2 Jordan Pagirigan, piggarantiyahan kan Facilitated Review Pathway o FRP na ang mga bulong na naglalaog sa nasyon ang nakarehistro na sa ibang nasyon kung kaya garantisado ini na pag-adalan asin na evaluate nin marhay ang drug application kaya makaskas ang pag-aprobar digdi. Mientras na kontra sa misconceptions na nindugan ang FDA official na ang generic medicines ang dekalidad asin epektibo arog kan branded counterparts kan mga ini base sa ginibong laboratory tests. Target naman kan FDA na gibuhon na mas abot kaya para sa publiko ang gabos na generic asin essential drugs sa merkado kaibahan ang mga bulong para sa maintenance asin cancer. Pwedeng magsulog ang mga paratukdo asin mga estudyante sa klase ang trending ngunyan na duck hair clips. Sigun kay DepEd Deputy Spokesman Francis Bringas, wala siyang nahihiling na problema kung gustong makasunod sa uso o kaya trend ang mga paratukdo asin estudyante. Magin siya nagbakalmanin sa diri niyang duck hair clip sa Binondo, Manila. Ipaniliwanag ni Bringas na saro ining libangan asin hair accessories na may kukonsiderar sa ribbon o kaya headband. Sa iyang opinyon, daiman ini makakaapekto sa klase. Nagpuon ang hair clip trend sa China kan 2015, alagad imbes na bibe, masitas ang nakaadorno digdi. Sa Pilipinas, enot ang nagsikat ang duck hair clip sa Baguio City asin makaskas na naglakop sa ibang parte ka nasyon. Kung kan kakatapos pa sa ng Chinese New Year, kadaklan sa mga tao ang nagsabay sa okasyon sa Chinatown sa Manila, iyo ang nagsulog ni duck hair clips. Nagbaba nin 19% ang mga kaso o kason kan influenza-like illnesses sa nasyon asin piglalauman pang mababa sa masunod na bulan. Sigun sa Department of Health, nasa totalmenteng 16,155 influenza-like illnesses cases ang nairehistro poon kan Enero 1 sagkod Pebrero 3, 2024 kung sain hababa ini nin 19% kumpara sa 19,934 kaso nin influenza-like illnesses sa kaparehong bulan ka nakaaging taon. Dagdag pa, 10% man ang nabawas sa nasabing cases ang nanotaran kan Disyembre 24 sundo Enero 6 kung sain igualin 8,199 na kaso kumpara sa 7,372 na mga kaso kan Enero 7 sagkod Petsa 20. Sa ultimo niya tong bareta sa lado nasyonal, tinakwan doon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang importansya kan weather forecasting sa tahaw kan El Nino phenomenon asin epekto kan climate change. Sa press briefing, ipigladawan kaini ang epekto kan low pressure area sa Caraga Region. Enot nang sinabi ni Surigao del Sur, Representative Johnny Pimentel, na epekto man ang pag-asa
facility sa hinatuan dahil sa earthquake ka nakaaging taon. Natakod ka ini siniguro ni Marcos sa Department of Public Works and Highways na magkaigwa nin structural assessment sa mga edifisyo. Iyan po mga tugang, ang detalyes nga to kandara kulang bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta po iyan na mababasa nindo sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot na po nindong nadangog sa radyo DZGB. Ini po ang bareta alas 5. Ronald Baldo sa Lado Technical, Jerome Martinez sa IT, Shara Leron sa Production Department. Sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga bareta, sa panginot ni News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Balyaran asin Angel Mustaza. Ako po ang sa indong nakaibahan sa pagbabareta ngunya na Sabado. Ako po si Joshua Bino. Salamat asin happy weekend. Realize